Assalamu alaikum, añárar Rohingya báiyain. Ibá de asé Yangon Mandalay MLA mazi. Búçor agottú de asé eçé mamala kiyán sóiya tuáñra. Itará gari beggúnore sek goríbo. Gari beggúnore sek gorí baade Min Aung Hlaing de asé bút dibolla zar. Ite de asé búçor mamalate PDF, itará óilde PDF, itará Rangoon de Mandalay zibá gari rasta asé, MLA mazi, ibáre itará singiri goillé báiyain. PDF e gari rasta, ibáre gari beggún itará sek gorér. Toi eçé Min Aung Hlaing gari hondilla hóros gorí galali gorér buli hoilé báiyain. Te iín dehó de bara military no, iín beggún PDF ókkol. Itará rasta agoré ibáre bon gorí félli, rasta ibáre bon gorí. Itará hoódde bút di no faribi, ede asé Borma mulukor mazé Min Aung Hlaing mazé 600 híre, 600 re ma. စစ်ကောင်စီက မဲပေးမယ် 100 လောက်တော့ ရှိမှာ မဟုတ်ဘူး hoór itará. 600 Min Aung mazé 100 mazé tuáñra bút di no faribi, en hoór. Toi báiyain, giya gari, lain gari, fasinjar gari, beggín sek gorér uçí. Toi Min Aung Hlaing or military eçé zaibar, itaráre zaiyéne maribálla itattú e dur nái eçé. Abar sále dahá zar diri báiyain. Toi ibá Yangon Mandalay MLA mazi. Ibá rasta ibá bañdí de. Beci cúndor gorí rastaré bañdí. Toi PDF e rasta ibáre agoré PDF ói giyé goi ehón. Toi Min Aung Hlaing ya tuáñra, itará hoódde tuáñra bút gorí no faribi. Loma bút gorí no faribi. Toi စစ်ကောင်စီ zibá asé SAC, itará hoódde añára bút gorí, tuáñra ki eçé? Toi báiyain, itará de asé ehón rastaré agaguraré singiri félaiyé de dahá zar. E PDF ókkole. Mane eçé maramari aijjó no, mane itará military aijjó no foóñse aiyé ni. Last ottu military yó foóñsibo hoódde fúna zar. Toi military lói ki itará faribó né, uttú filin diya, undre mariyéne fañs bana dibo. Toi Rohingya báiyain, Borma mulukor abasta beci hóraf dahá zar. Din tu dine muúmikká hóraf baade eçé gom ódde kessú dahá no zar. Toi itará de asé PDF or appúi itará yó beca beci aiccé báiyain. Beca beci aiccé, deikkó né itará ek garir mazé gate boi goi, garir beggúnore sek gorér itará. Ei mani toi ibá dehódde Mondu mazé. Gelde giya mazé nesno 27 tarikká, gelde haillari Mondu mazé bóle Ngain Cóu mazé háñloi 515 ola de asé tinnúa félaiye hoódde aiyéne. Bom félaiye de, Bormar military ye Mogore fañs banai félaiye maraiyéne eçé. Toi iín Yangon Mandalay MLA deikkó de eçé maramari soler báiyain. Maramari fúra fán soler. Te gari tari endilla dehó de endilla mamala ya. Ki military gari, ki PDF or gari, eçé haró hone mar, i honikka honi fare. Mariyéne de asé edda edda ene mari félaiye de dahá zar. De gari tari fúrai. Toi eçé gari aró dekíba, toi Mondur babotu baba, eçé 515 ola bóle tinnúa maijjé, Ngain Cóu mazé, beca beci Mog bagi mori giyé hoódde fúna zar báiyain, aiyédde hailla amattú fúniba, iíno eçé gari mamariya mariyéne zali félai diya. Yangon Mandalay zibá MLA mazi asé, eçé beca beci hótara soler báiyain, PDF loiyéne, Bormar စစ်ကောင်စီ loiyéne, ibá breaking news nile aiccé de ehón. Toi ibár mazé haré hone mari fúrai félar aijjó hoóne, aijjó full hóbor neli no aiyé báiyain, ibá full hóbor faite hailla laibo. Toi bom mariyéne Ngain Cóu mazé yó mariyéne zali félaiyé hoódde, yíano aiyédde video ma fai.